Good evening, whakalawhalahi atu hana hea tautola tau wala tala tutupu. Kua mana ki toi a niwe ke whakawheleweia atu ki he kāwana lahi ha nisilani ka hoko mai he whahita punai. Pehe lilifu palimia ko toke tā langi, whia ia ki hoko mai e whanonga he lilifu ko Sir Jerry Mate Parai ki he kisia e taunga hoa he motu. Pai hākatara hau, ko e whakatāngia ia ke whanau ki whakatutara ki te tangata. Ko e ka awana ka ha New Zealand, Niue I laro hifu he pule o New Zealand. Pai tara hau tautu. Si warata duina ia ke whanau ia ke whakatutara ki te tangata he tautura motu. Ko hai ni mo hai. Ne mai ke whakatutara ke whanau ia ne manako ia ke tutara me te whata fuki. Mahuinga lohi foki e whakaholang hana he taunui hako kisia kua tahe mata kau mauli ni kua manaki ki tu whenonga mai moia. E lahi whia hako mai ke rauturu ke matutaki a rauturu doanga mo e mahani whakamutu a rauturu, mai ke rauturu ke aia, ke te mai e taha matakau I he tau mauli, ke whakataka. Koe whala tau whakaholang kua matalahi foki a ia ke whakahoho mo e whakakise ke whenonga ka hoko mai. Koe hākatua mamana ki anga mo e haka manako, ke mai ke whanu ki sia mo e tutara mo te tangata Niue. Mo e ke sia fuki taha wāla he mui he tangata Niue hake e pāo tunga nei eno koe ki sia tau tū. Hake I ke pāo I tuapa ke sia e taha wāla e ke puri tuapa. Mo e manako whinau ki sia I e tau waka tau tū. Tahara me te tangata. Si tunga nei he ole au ke tau fuata tau tū. Ke tau se e tūru taha mga aho. Ke mai ke tūru ke whakatutara me ka wāna. Hawa rata tui ni ke whai mga aho tau tū. Ke tu hau tupu hake tau tū. Ke whakatutara me ka wāna mo e whanonga I. Amana ke kāwana lahi a Niusilani ke nofo mai ke whae aho ke motu tau tuku whenonga ke he atulunga. Taha he tau tangata kua iloa lahi he tau niwe ko whiwhili tua ia e Niusilani ke mō komisina takulunga ha Niusilani ki niwe. Pehe lilifu palimia ko toke tā langi, whia ia ke katoa whanga nei. Whia hako, kako His Excellency Ross Arden World koe tangata kua whai mga te he nofini, si iloa I te mana te tulu ni whaitausia. Si haka ki sia, tō matu tuki I te ngahoku taki na tausia e Mark Blumski, ke rātai me te tulu watu. Ko ia nei ko Ross Arden, ko ia whoki ne taki e mtakau leo hani we ke tau kua mole. Ko e lilifu ko Ross Arden, tuku hānanga hoa I niwe he tau kua mole mo whinatu, taki e taha walanga hua ko le weki ai a Niusilani ke atu Pasifika, ka kua amanaki ia ke kamata, hānanga hua ko lilifu komisina tokolunga ha Niusilani ki niwe he mahina ha Februari he tau kahau. Ko e taha tohi fōu, Politics, Proposition and Perspectives, kua manaki ke whakamunuina ke he ahoa pungi, kua tohi ai he taha pulutu he motu. Ko e matahi ngoa he tohi ko malolo lahi, si pihia ia e tangata kua tohi e tohi nei, ko maru tā langi, ko e tau whamatalanga ki loto he pepa mai, he hana kisikisianga ki he motu. Whai mga hane, diu mai au, ki tau se ta kumkumianga I lata me pepa hako. He mga hala ne ala maupopu I ka hai, I tau whakakoanga he angpulutu. Mga hala ia ne tau se tu whakatutalanga me laulahi tau, tu ngāt, mai mua mai alo tu mana tuanga, me tau tolahoanga, me kisianga, ke whahi whakapolitika, mai mui whakaniui. Muka po ke uka whewhe ke tālanga e pepa nei, ke tohi e ta mena ni kua tuku ki loto mai tālanga. Muka ka koe uka ni he lali ke whakahangahanga mita ki tutuanga. Ke ua uka lahi I tau kupu ni whakaonga, hakamina tuhi whakalangisiaka, ke he wangahau, ke uaki. Koe ngai tau mena hau ni kua manako ke mua mai he pepa nei? Kai haka ni amamana ki anga ki aonga e pepa nei ke lata me tu hau, anuiha. Ai whakaonga ke tau tūre mga nei, e pepa. Toa aonga rola ke lau tūru ni mumui mai. Amamana ki whoki ke whamruina mo hea whange pepa pungpung? Pihi e mamana ki anga kaha ke whilaua ke ni mea whanau I tam whine hako.
A ko ia ka hane whakaohoho ki tohi. Ko ia whoki ne lolomi e pepa. Si ko ia whoki me hanto ua ne lahi o mui mai ki he. Ke nge huai a sewa au ko whitani o ha mai ko whee no whanga whikau. Pe e whoki a ia koe pepa nei, ke mātuta ki atu ke he longa tau tau i mua, ka whai mana tu whoki a ia ke tau pepa ko tau hia, he tau tangata mai whāwho hangao ki Niue. Hai ai e ha kua nakai fia fia. Hanga ui ke tau pene tohi tau papalangi. Ki hangau ki Niue me han tau tangata. Tau nei hako nei fia fia lai ke. Si hai e whoki i whaital hau angau ke tau mene ne tohi. Ke whakahako. Ki kisia mai e koe tangata he motu e ne tau hau tu mena nei. Nakai ke tangata mai whafu. Ko he whangianga nei kua mana ki ke tau se he matahala ua, pale la pungi ki he matahala wha ki he Pacific Waipa i Amanau. Koe awha i umune ka mata e whetoko fusi ka he whahai whenonga e vaiawa ni kua tau se pauaki ke lata mai tau i ka pāla. Tokalonga alau tolu ne kua hohoko mai pauaki tau motu, koe ua fulmataha e tangata whetoko ne ua te tau posi. Toko tolung fulmataha alau tolu ke tau waka ni kua ua tu ke tau whia ke fusi mai tau i ka longa. Poke e ua fufoki tau tangati kisikisi ni kua ua tu ke ono mata e tau malolo he tau toa fusi ika ne hake mai ke fua e tau ika he mātu pou la. Ke he pepeheanga he tau posi ko mnuina lahi a Lawrence Nola, kau tū he mua te mamafe ika pāla ua fulimawalu puini taha e kilo, mua foki he ika ke he ika kehe koe utu ne mua e mamafa hong fulimatolu puini 5 e kilo. Ko ia foki ne mua e pale he katoa toa he tau ika whangu fulimahiwa puini 4 e kilo ha kua mua ua e ika pāla mai taha e utu. Ke he fufota he tau waka koe fuata mui ko sia whiwiliamu ne mua e pāla, mua tu he mamafa hong fulimawalu puini ua e kilo, koe tau ika kehe ne mua e mamafa he tunaha po ika panga, ua fulimatolu puini taha e kilo, si mua foki e ia, e pale he mua e mamafa tau ika lafi tau kilo, tolunga fulimatolu puini 5 kilo. Longa la he tau ika he aha whakapā mo e tō munuina e tau malolo halau tolu ne ko hoko atu. Fua koe e whangu fulu ika he tau posi mo e katoa toa he tau mamafa koe tolu e seo hewong fulmataha puini hiwa e kilo. Lau ka foki e tau malolo halau tolu ke he tau waka koe ua fulmawalo ika kua fusi mai mo e katoa toa he tau mamafa koe ua e seo onong fulmatolu mo e puini onong fulmatolu e kilo. Koe matutakianga ke he aho a pungipongi, tau whakahiko foki mo whakausi e whakaholoanga nei he whahe whenonga e vaiwa. Koe whahitap ka mole ne ofe laulahi do tangata ko kisia e tonga tau lago e Blue Marble kua hiki mai he wāwha ke lota tau ni alofi. E tau fi whakakua tau whakaholoanga ke Puala Tukai, lali ke tamai e tonga tau la nei, ne kua pēha ke he tau whahitap ka mole ki alofi, mo e whai mngaho he lali ke kumikumi ke he tau whakatokanga ke lata mo e tonga tau la nei. Ko longona mai koe ua e whahitap ka mole ko tau se taha whakaholoanga ke whakafua e Blue Marble, toko ue tanga te motu ne manako ke whakatau, ka koe whakahikuanga ko mua he taha tangata whalani mai he tonga tau la koe Philemon, ke he 5 maua e awhi tā la. Ko mana ke tangata nei ke tuku whenonga, kai amanaki ke liu mai he mahina pelila, ke he tau kahau ke whakamau mga hua ke mai ke e tonga tau la nei ke liu ke whakaonga. Ne whai mga aho he whakatutala mo e taha tangata lewe ki whanua ke he whakata ke tātu e tonga tau la ke toka ki ai. Koe lau lahi he tau tangata ngā hua he Blue Marble ko tuku whenonga tuai, ka taha ne kua whiwhili ke nofo hefu i Niue ke whai mahina ke ngā hua ke hana manako ke tau whakaholoanga tā whakasino. Whakahiko ke tau wala tala tutupu ke lata moe a whiawhinei lahi e fulufluala moe maali mita ki a whatataha wasele on hone pata he aho whaiumu ke tau lanu fua moli, pe he whalu koe lanu ia whatatai ke lanu e tupe. Pese kua tokolonga kua tolo atu ke he wafu ke lata moe fuisi e ka pāla, tokolonga lahi kua tuk whenonga ke whaitonga he motu ke lata moe a whatata. Whalu atau tangata hiai kua pe lahi e mita ki aho moe tau whakaholoanga si kua lata whoki ke mātuta ki tumau, pese kua lahi e tau ngā hua.
Ai foki e tau whamatalanga ki tau tala tu whakaholo, mai whalo tau koloa mai hewa haa ia kua talanga he tau mamatua, ke puhala ki e o tanga he tau wai hewa haa. Koe tau tala tu whakaholo tu maunga ia matangini whale ke mahuinga lahi he tau mamatua mai tau whanau. Ki sea foki e mahifi he tau whanau ke whamatala he tau tala tu whakaholo. Ka koe whakaholoanga kua mua te mahuinga ki tau a whakatata osi, koe tau kai, kua lahi lolo mai longa e tau whanga ki he ke si pia foki ki tau kōri whakatata. Pese kua lahi ni ki he tau whiwhine kua furufloala, mai taha whakaholoanga, me he tau whanau i kiki ni kua tau isi ai, mai matu whine ko esta pahavihi mai whakatupi ai he matua ko atapana, se ki motu ke lata mai tālanganga he tau koloa pele mai he waha ia ki he tau lau niu. Koe tau kōli whakawhiawhia ki sea tāleni he maanga ki tau leo furufloala, mai tau koloa whakatangitangi. Whai whuata tāne mui kua matutaki e tau pahala fōu ke tau uhu lolongo. Pia ke tau mamatu whine mai whalumanga whaua kua whakatoke tau kōli, whakahikua ki e tau whuata tāne he maanga, lahi e mahuinga ke tau kōli he waha nei. Hana tau tōlung, tau wala tāla tu tupu ke lata ia moe awhiawhi nei. Tuku atu tau whakamruina whoki ke lata ia moe puli whakamotu ne hanga awa tuai a tau tōlu ki ai. Nona whaa mai mawhola.